Oh, iyâ. La, kok è anu, iri. Coba, ri. Coba. Beri anu, ri, apa nyamana? Iyâ, ta' toman coba, ri. BTL 2 bhâi, ri, ghâlor-ghâlor, ri. Hah? Iyâ, ghâlor-ghâlor. Lè ta' lè tolèyan songa' bân, yâ. Bang Boger. Aduh. Aduh. Sibuk dâ' remma ko, Jandan? Hah? Tao apa, Bro? Campur apa, Pak? Aduh, kong selep ban apa? Kecil apa, Bro? Enjâ' ban, na'. Tidak, apa sih, apa yang bagalan? Apa korang, yuk, nyaman, ya, kan? Dua aja karet. Wah, ada tepet. Bang Boger boleh. Jalan, jalan. Boleh di Sirajul, ya. Ada luar, ya. Nak ngopi. Hoi, dia mah hoi. Iya, iya, bener, bener. Ibu, tapi ke pasar. Jar ke Majeng, kok. Pikiran sosial mati, jar, kok. Dulu, jar. Anu, Majeng. Kok tak ro-karoan. Kiri ya, iki wet-ruwet, iki tepok. Ilang bet kalbet. Kayaknya mau leleng-leleng, kan? Sèttong ma' ta' monteng. Sèttong ma' ta' monteng. Kodhu bânnè anu, rè. Oh, sèttong, ya? Tepakan din. Iyâ, sèttong, ya? Ujo. Bu, ètegghu' tengnga'na. Tegghu' tengnga'na. Kalau diteguk tengahnya itu langsung gini tuh. Langsung C, di bawah C, ya. Aduh, Mas Eri. Di sini, mah. Si Raja. Ngantek ètrènaghi kena. Mak tuh apa coba? Siapa ini, siapa? Haling balap, guys. Pak juragannya. Mè' paburung, Bos. Siapa? Haling balap. Bâ sapè' kana', nèser kana'. Pas ngatèng dhibi' bâ sapè'. Pak. Pala. Palang bâ sapè'. Apa? Apa? Palang kana' Mas Edi rajâ nolong nang atèng. Ko' kèng dâ' remma, Pak, negghuwâ kamera, negghuwâ kalèlès kan ta' bisa, Pak. La jandin sapa, Mas? La jandin sapa? Hah? Pakun sè rowa. Bâriyâ. Mè' ko' cokku sè Sumenep rowa. Odi. Tak bagus bagi, Lek. Masang apa? Wah, sapa sè masang dâggi'? Apaan, Pak? Sèngko' polana bâk lagghu polana bâ'en jân ngetrena. Pas sapi kan, Pak? Rowa, adul, Pak. Jân la jân. Iyâ. So? Bârâs, lalu. Bârâs. Cora' tas kemarin. Pamager. Hah? Iyâ. Na' Jawa. Dâ' marè, mon ta' ghellem marè, marè la dâ' marè. Sip. Sip. Aman. Nyamuk. Sip lah. Pasangin, Jo. Ta' arapa rè, pangak rè, dâggi' bukka' rè, dukalen. Ta' arapa. Kabbhi pangak rè, dukalen bukka' rè. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Serta ikuti fanspage Facebook Indonesia, oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.